Kenapa si kecil gampang banget tertular batuk dari temannya di sekolah? Ternyata alasannya karena sistem imun mereka belum matang. Si kecil sering kontak dekat dan bermain bersama dengan temannya yang batuk. Ditambah kebiasaan buruk seperti yang gak mencuci tangan setelah menyentuh benda kotor, lalu menyentuh wajah, yang mempercepat penyebaran virus penyebab batuk. Apalagi, virus batuk gampang banget menular lewat udara atau sentuhan benda terkontaminasi. Nah, kalau si kecil batuk, Bu Ibu bisa memberikan madu gomandel secara teratur. Madu gomandel bisa membantu meredakan batuk secara efektif. Untuk pembelian madu gomandel, bisa langsung di sini ya.